Mayap a yabak pu. Magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pagunaman tala pu ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamiuli na banua ding anghel kang Virgen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke't mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan ming, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at abangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Ted Anthony Dizon, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Marie Rose Magat, a manuknangan, Candaba, Pampanga, makasadyang kasal king May 27, 2023, a maganap king Santa Ana Parish, Santa Ana, Pampanga. Mister Tomas Aldrin Forte, a manuknangan, Dau, Mabalacat, Pampanga, at Miss Katrina Marie Malig, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king April 22, 2023, a maganap king Virgen de los Remedios Repository Chapel, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Mister John Nico de Leon, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Larry Bern Escoto, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king April 29, 2023, a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Mister Kim Bonifacio, a manuknangan, San Isidro, Bacolor, Pampanga, at Miss Myra David, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king April 22, 2023, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Pasibayu pu, mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastol at ing kapasalamatan da di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Patdu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Mr. and Mrs. Remio Soto and family, Eduardo and Frida Gomez, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Jerry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Camille Franco, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Jigger, Rio, Ducot and kids, kambe ra reng karelang pamilya. Para king 50th wedding anniversary da di Artemio and Elizabeth Salvador, wedding anniversary da di Renato and Maureen Garcia. King special intention di Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Dalia and Marlo Miranda, Ofelia Macartea, Rizal Liangco, Marian Hernandez, kambe ra reng karelang pamilya. Para king birthday da ri Paula Claire Reyes at Josefa Gueco. King quick recovery nang Marian Santa Cruz. Yabe tala naman karing kekatang panalangin ding kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na i Marcelino Galura king kayang death anniversary, William Galura, third death anniversary, Marcelina Dizon, 7th, Dionisia Pineda, 23rd, at Salome Nakpil, 24th. King 9 days nang Maricel Pineda, 40 days nang Emily Serrano. Makanyan mu naman ding kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Tatang Mau, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Raymundo, Lourdes, Romeo, Alvin, Francisco, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Ofelia, Gorgonia, Maria, Florentino, Remedios, Peter Chan, Jose Angelo, Dominga, Norma, Hener, Domingo Senior, Anita, Jose, Alfredo, Maria, Josefina, Tirona, Jose Senior, Epifania, Marian, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king kapat nang Domingo ning Kuaresma, ausan tamu mu namang Latere Sunday. Kaniting kekatamung misa, aduan tamu ing grasya ning pamapalino ding kekatang mata, e mu sana ing akit tamu nune lawen tang masalese ding bage makapadurut kekatamu. Batangan pung maging karapat-dapat sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginung Jesus, ika ing tune sulu a dinatang king yatu dapot ing yatu e na ka parating akikilala. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, sulu na ning yatu, pakayapan mu kami king kekeng pangabulag. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, tagkilan mo ring mata mi at gawan mu keng anak ning sala. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing kekang amanu, ing Ginu ming Jesucristo, pisyag na ing kapayapan king metung a yatung palpikasala, at dela ning kalam ning pamakikasundu king meto ketawan, kapamilatan ning pamilasa at kamatayan a pibatan na. Ituru mu kami ba keng makatuki king alimbawang binye na kekami. Mananu na sanang ing kekaming kasalpantayanan, kapanaligan at pakamal, alilan nang lugud ing Sama, kapayapan ing pamisalansangan, at bie alang angga ing kamatayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Ngana ning Ginu kang Samuel, Kapman meng laru ing kekang lulanan, at puntalan me i Jese ning Betlehem, uling pinili ke ing metung karing anak na ban maging ari. Inyang miras ya, ikit ne i Eliab. Nganang Samuel king lub na, Iti ya siguru ing pinili nang maging ari ning Ginu. Dapot, ngana ning Ginu kang Samuel, E na ka lalawe king sintingan o king katas na, uling aliwa ya ing pinili ku. E na kalupa ning pamaglalawe na ning tau ing pamaglalawe ku. Lalawe ya mu ing tau ketang makalual king tau, dapot aku, ing Ginu, lalawe ku king pusu. Dela na la ngan Jese ding pitu karing anak na arapan nang Samuel. Dapot, nganang Samuel, Ala yu kareti ing pinili na ning Ginu. Kanita nganang Samuel kang Jese, Ala na kang aliwa pang anak? Pekibat nang Jese, Atin pa, itang bunsu, dapot ala yu uling magpastul ya. Nganang Samuel kang Jese, Patubud ka at parakit me, e ka ta mangan anggang e datang. Pepatubud ya i Jese at dinakit de. Masanting ya pamikakatawan ing bunsu, mapundat ya mata at masanting ya. Ngana ning Ginu kang Samuel, Talakad ka at lanyan me uling ya ing pinili ku. Kanita, kinua neng Samuel ing lunanan nang laru, at linyan ne i David, kabang makapadurut la keya ring kapatad na. Linub ya kang David ing Espiritu na ning Ginu, manibat king aldo ita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. At king makapasno danum, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Tatarian na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku naman nubalang. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang kanaku babie sikanan lub. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan. Tula ku, e makanyan-kanyan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku. At king bale ning Ginu manuknangan ku, king kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, king panaun a milabas, atyu kayu king karalumduman. Dapot ngeni, atyu kayu king sala na ning Dios, uling atyu kayu king Ginu. Mibiebie kayu, antimo ing sukat dang daptan ding taung atyu king sala, uling ing mabibie king sala na ning Dios, mamungang kayapan, katuliran, at katutuan. Pagaralan yu nung nanu ing bage makaligaya king Ginu. E kayu makikiabe karing dapat da ring tau a e mamungang mayap, ding bage a bunga na ning dalumdum. Nune ibulalag yu la king masala. Nung king bage makarine la mang banggitan ding dapat a daraptan dang makalihim. Miririnan kamalinawan ing sablang milalantad king masala, at ing sablang mipamalino maging masala. Inya masasabi, migising ka ikang matudtud, mibangun kang ibat karing mete, at aslagan na kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing sulu ning yatu, ngana ning Ginu. Ing tutuki kanaku, e ya lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang babiebie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kabang lalakad ya i Jesus, ikit ne ing metung a lalaking bulag ibat pa king pangabait na. Kitang da ring alagad na, "Maestro, ninu ing makikasalanan king pangabait nang bulag, ing lalaking iti o ring keyang pengari?" Mekibat ya i Jesus, "Bulag ya e uling mikasala ya o ring keyang pengari. Iti milyari ban king kapamilatan na, mibulalag la ring dapat na ning Dios. Kabang aldo pa, sukat ta lang daptan ding dapat na nitang mitubud kanaku. Ing bengi daratang nung kapilan ala nang magobra. Kabang atyu ku king yatu, aku ing sulu ning yatu." Inyang asabi na iti, linura ya king gabun at ginawa yang burak king kapamilatan ning gabun at lura, at kiskas na ing burak karing mata na ning bulag. Ngana keya, "Munta ka't manimu ka king sibul ning Siloe." Ing Siloe, mangabaldugan yang tinubud. Inya minta ya't menimu at mibalik yang menakit na. Ngara ring keyang kasiping bale ampon ding menakit keya inyang bulag ya, "Aliwa iting lalaking parating makalukluk at magpalimos?" "Yapin," ngarang mekibat ding mapilan. "Aliwa, kalupa ne mu," ngara naman ding aliwa. Dapot sinabi na ning bulag, "Aku pin ita." Kitnan de, "Makananu lang mesala ring mata mu?" Pekibat na, "Ing taung ausan dang Jesus, ginawa yang burak at kiskas na iti karing mata ku, at sinabi na kanaku, 'Munta ka king Siloe at manimu ka.' Inya minta ku at menimu ku, at menakit ku." "Nu ya karin?" ngarang kinutang. "E ku balu," nganang mekibat. Dela re karing Pariseo ing taung sadyang bulag. Aldo Sabat inyang ginawa yang burak i Jesus at pepasala ne mata. Kitnan da naman ding Pariseo nung makananu yang mesala mata. Nganang mekibat karela, "Kiskas na ing burak karing mata ku at menimu ku at ngeni manakit ku." Ngara ring mapilan a Pariseo, "E ya king Dios ing taung ita, uling e ya tutupad king aldo na ning Sabat." Dapot sinabi ra ring mapilan, "Makananu yang makarapat ing taung makasalanan karing anti kareting mala?" E miyagpang-agpang ing karelang pamalak, inya pasibayu reng kitnan ing sadyang bulag, ngara, "Ika naman, nanu ing asabi mu tungkul keya anti na ning pepasala no ring mata mu?" Pekibat na, "Propeta ya." E la bisang maniwala ring Judio king sadya yang bulag at ngeni manakit ne, anggang e ra la inaus ding pengari na, at kitnan da la, "Anak ya iti. Sasabian yu king mibait yang bulag. Nanu ing sangkan bakit manakit ya ngeni?" Mekibat la ring pengari na, "Balu mi king ya ing anak mi, at king mibait yang bulag. Dapot e mi balu nung makananu yang manakit na ngeni, at nung ninu ing mekapasala karing mata na. Kutnan ye, atyu ne king idad, at makapagsalita ya para king sarili na." Makanyan lang migsalita ring pengari na uling tatakut la karing Judio at uli ning pikasundu ra ring Judio king itiwalag de king sinagoga, ing ninumang sumabi king Jesus, ya ing Kristo. Inya ngara ring pengari na, "Kutnan ye, atyu ne king idad." Inya pasibayu nang inaus ding sadyang bulag, at ngara keya, "Sabian mu ing katutuan arapan ning Dios, balu mi king makasalanan ya ing taung ita." "E ku balu nung makasalanan ya o ali," nganang mekibat. "Metung mu ing balu ku, kanita bulag ku, dapot ngeni Manakit ku. Kitang da keya, nanu ing depat na keka? Makananu na lang pepasala ring mata mu? Pekibat na, sinabi ku na kekayu at e ko bisang maniwala. Bakit buri yung damdaman pasibayu? Bisa kayu namang maging alagad na. At piglibak de, ngara, ika na sanang diling alagad na, dapot ikami, alagad na keng Moises. Balu ming migsalita ya ing Dios kang Moises, dapot tungkul king taung iti e mi man balu nung nu ya ibat. Ngarang mekibat ning taung mesala mata, ya ning makapagmulala. E yu balu nung nu ya ibat, makanyan man ya ing pepasala karing mata ku. Balu tamu king e na la pakiramdaman ning Dios ding makasalanan. Dapot pakiramdaman na la ring tune sasamba keya at tutupad king kaburian na. Manibat pa king pangalalang ning yatu, ala pang mibalitang mekapasala karing mata ning metung a taung mibait bulag. Nung e ya ibat king Dios ing taung iti, ala yang arapat nanu man. Pekibat da kaya, ikang mipanganak at meragul king kasalanan, ikang turu kekami? At tiwalag de king sinagoga. Abalita nang Jesus king tiwalag de, inya, inyang ikit ne, sinabi na keya, maniwala ka wari king Anak na ning Tau? Mekibat ya, ninu ya, Ginu, ba kung maniwala keya? Nganang Jesus, ikit mu ne, at ya ing kapagsalita mu. Maniwala ku, Ginu, ngana ning lalaki, at sinamba ya keya. Sinabi nang Jesus, dinatang ku king yatung iti ban matul ban ding bulag manakit la at ding manakit mabulag la. Dimdam da iti ring mapilan karing Pariseo a makalele keya at kitang da keya, ing buri mung sabian bulag kami? Mekibat ya i Jesus, nung bulag kayu, ala kayu sanang kasalanan. Dapot uling sasabian yu ngeni, manakit kami, inya manatili kayung makasalanan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Uy, atyu ko pa. Maparengke katang nights ating substitution. Yaku ala. Menigsuk megisan a boses, kakaba na pu ning ebanghelyo, sabi ku na pin kekayu, pakaba nung pakaba kanyan, angga king datang na ing maleldo. Kaluguran kung kapatad, maralas tang damdaman ini king bale. Maralas yu pung linya reni kareng anak yu. Potang atin kong papantun karela. O nak, kuanan mu ne itang salamin ku, atsu ya ketang babo tukador keng kuarto, nga mu. Ay kulait ya keka. Ma, tang, e ke akit. Nang pakibat mu? Aliwa ing mata yang manintun, aliwa ing asbuk, ngara ne pu. At ing katuki na nita, lawen meng masalese. Lawen meng masalese. Lawen me pu ita, ma, e ke akit, ngana. Pero nang pakibat mu kaya, lawen meng masalese. Kaluguran kung kapatad, keng Tagalog atin la pung sasabian e wari, iba yung tinitignan sa tinititigan, ngana. Aliwa itang ikit mi mu, pero aliwa itang pekalawe mi, ale. Maralas da ne mang pipapaten deng miasawa yan. Potang i mister, menakit yang sexy. Nang sabian, "Ay, nanu lalawen mu ken?" "E ku ne man lalawen, ikit ke mu," ngana. Balamu mu aliwa yan, e pu. Kaluguran kung kapatad, mekad o ini mu naman ing kekatamung akilala kening ebanghelyung dimdam tamu ngeni. Metung a bulag, mibait yang bulag. Dapot anyang milapit ya kang Jesus, pepakayap ne. Pepakayap ne ing taung mibait bulag. Yan pu ngening kasalukuyan, medyu it's quite impossible, ale? Na ing metung a mibait bulag, manakit yang pasibayu. Mekad, nung meaksidente ya at mebulag ya, atin posibilidad magbalik ing panimanman na. Pero itang mibait yang bulag, medyu masakit neng nakit pasibayu. Anya tutung makapagmulala ining milyari king ebanghelyu, uling mibait yang bulag, kaybat kinayap ya. Pero pansinan ye pu, e ya kabud menakit. Nune, linawe neng masalese ing Apung Ginu. Nanung milyari? Anyang ikit de reng siping nang bale, aliwa ini itang magpalimos, nang sabian da. Yapin, ngara ring aliwa. Sabian da ring aliwa, ali, kalupa ne mu, ngara. Pero sinabi na, aku pin ya. Ninung pepakayap keka? Mumuna nang pakibat, itang Jesus, ngana. Itang ausan dang Jesus yang pepakayap kanaku. Pepayaus de ring Pariseo. At kaybat kitang da na naman makananu ing milyari. At kitang dang pasibayu, ninung pepakayap keka? Nanu ing pekibat na, kaduang pakibat na, metung yang propeta. Tutuki, anyang e la miyapangagpang king karelang pamalak, tiniwalag de king sinagoga. At anyang metiwalag ya king sinagoga, kaluguran kung kapatad, ikit neng pasibayu ing Ginu. At kitang na, naniwala ka king Anak ning Tau? Ninu pu ya bang kanita maniwala ku? Ing kapagsalita mu, ya na mismu ing Anak ning Tau. At nang sinabi na, maniwala ku, Ginu, at sinamba ya keya. Lawen me pu ne, three stages. Itang ausan dang Jesus, ngana. Kaybat propeta ya, melalam ne. Kaybat nang sinabi na, ya ing Anak ning Tau. Uling e ya kabud menakit, nune linawe masalese. Kaluguran kung kapatad, o ining mayap a balita kekatamu. King e tamu mu sana manakit, nune lawen tayang masalese. Makananu tang agawa ini, ituru na katamu ning mumunang pamamasa, anyang mamili lang hari, karing anak nang Jesse, e wari, nanung milyari? Pinili, dela no ngan ding anak na. At sinabi na ning Samuel, beka dini kasi matangkad ya, masanting ya, masanting ya pamikakatawan, pero nang sabi na ning Ginu kaya, ngana, aliwa ya panlalawe ing tau king panlalawe na ning Ginu. Ing tau lalawe ya ketang pangkilual, nung nanu mu ing mayayakit, ngana. Pero ing Ginu, ing Dios, lalawe ya king pusu. Lalawan na ing pusu ning balang metung. Anya pin ing pinili na, ya pin itang anak, ala karin. Nune atsu king marangle, mamastul ya i David, at kaya ya memale ing Espiritu. Makanyan mu naman king kaduang pamamasa, i San Pablo tuturu na kekatamu, ngana, i Jesus yang sulu ning yatu, yang sala, king kapamilatan ning salang a iti, kanita ka mu tune manakit, ngana. Anya pin o ini ing kekatamu lanan. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu, ining bulag, nakit ya. E ya kabud menakit, nune linawe yang masalese. At ikit neng masalese ing Ginu tang Jesucristo, anting tune Cristo. Subalit, deni pung aliwa, dening Pariseo, a bala tamu manakit, ila naman ding mebulag. Ngana ning Ginu kening ebanghelyo, dinatang ku king yatung iti ban matul, ban ding bulag manakit la, at ding manakit mabulag la. Dening Pariseo at eskriba, reng siping nang bale, e re mabugpanwalan, anya pin e la manakit. Balamu mo, e da akit itang tula at saya kening taung mibait bulag, ngeni manakit na. E ra linawe ita. At nanung linawe ra? Aldo Sabat, bawal pagpakayap. Alang ninumang makapagpakayap nune mu ing Dios. Deta pung karelang miyayaliwang litanya, ne pu. Anya pin e re ikit, e re linawe ing kayupayan na ning Ginu tang Jesucristo. That He is more than that. Migit ya, atin pang mas malalam a pamangilala kaya. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu kekatamu, na ring akakit tamung makapadurut kekatamu, atin la pang migit a istorya. Second mung rakal papunta keni. Mekad medyu marumbadu yang bagya, At penyamuanan me, "Ay, magkalakalale ka," nga mu. Medyo lawen me, e ya kabud magrakal yan. Pota atin yang istoryang daralan keng bie na, ne pu. Itang penyungitan mung magtinda king palengke, pota atin ya namang pamilyang daralan king keyang sarili. Ing siping mung bale na potang akakit me, ing akakit mu mu ing pangamarites na, ay ali, lawen meng masalese, pota malyari yang kaluguran yan, malyari yang kabarkada yan. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu kekatamu. We don't just look, ngana, e mu kabud itang wag lang basta tignan, kundi titigang mabuti. E me akabud akit nune lawen meng masalese. At ngening kapat tanang Domingo king Kuaresma, o ini mu naman sana ing kutang tamu at manakit tang masalese. E mu kabud itang tutuki tamu king ritual na ning Maleldo, ning Kuaresma, pamagstasyun, pamag-ayunu, miyayaliwang dapat, kabanalan, pero sana akit tamu na kapamilatan dareti, mika mas malalam tamu pang panlalawe king kasalpantayanan tamu, at mika mas malalam tang panlalawe king krus, at panamdaman tamu ing maragul nang lugud at pakamal ning Ginu. Iti sana ing kekatamung akit, e mu itang akit taya nune lawen tayang masalese, nung makananu ing Dios pigkalub ning bugtung nang Anak, tanda ning maragul nang lugud para kekatamu ngan. O ita sana ing lawen tamu at kaybuturan ning pusu tamu, makibat tamu ketang lugud a ita. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Jesus a Ginu tamu, uling ya ing tune sulu a saslag karing sabla. Ngatamu ngan pung sumabi, Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu, ipakit na ing keyang ganaka karing kapatad tamung mibait bulag, karing mebating a panimanman, karing ating kapansanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu, ipakit na ing keyang ganaka karing e malyaring manakit keya, karing tatangging manakit keya, karing mag-alinlangan a kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu, ipakit na ing keyang ganaka karing magsadya para king karelang binyag, karing patutu keya, karing manatiling kakapkap king dalumdum, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu, pakit yang ganaka karing makaranas dimut mung kayapan, karing e magagalang a katimawan, karing malungkut at daranup, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Ban ing Ginu, ipakit na ing keyang ganaka kekatamu, busal ning e ta kilala, karing pagnasan tamung maralas akit, karing akakit ta aldo-aldo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ing sala mu kekami. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bustad mung sunlag ing sala mu kekami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesucristo, bustan mung mibiebie kami king sala mu. Ipayabut mung akit da ka, uling ding miyayaliwang bage at ding taung makapaligid kekami, antimo nung makananu mung akakit. Uling Ginu ka, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, daraun mi la keka reting ain a babie kapayapan at tula kekami. Pasulungan mu ing kekeng kagalangan at kapamilatan na niting Eukaristia, at pagdala meng kaligtasan ing yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Meyapa nang e ya maging aliwa kekami ban ding taung mabibie king karalumduman, keya lang ayatad king kapanaligan, angga king misadsad la king keyang lugud. Ikaming mibait king pangayalipan ning kasalanan, keya lang inos king danum ning bayung pangabait, ban maging anak mu kaming inampun kang Kristo. Ing yatu makisanmetung ya king banua, ban ikanta ing bayung dalit ning pamaglalang, kabang sasamban da ka't pupurian manggaman kapilan. Nya ngami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubli Ika ing talapagligtas. ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, lalung-lalu na i Monsignor Aquilino Tix Ordonez, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimu. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, dirinan mung sala ring sablang mibabait keti king yatu, katmuan mo ring pusu mi king sala ning kekang ebanghelyu, ban ikatula mo ring pamisip mi at maging tapat ing lugud mi. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Pasibayu pung tinud ding third Sunday, anya pin pu atin tamung second collection. Nung e ku pu magkamali, para kareng migrants, ne pu. It's a national collection. 70% will go to the Archdiocese and 30% will go to the national. Kaba pung mag-second collection tamu, pakiramdaman tayung financial report ampong mapilang announcements. Unahan ku ne pu ining makuyad a kapabaluan. Agkatan da ko pung makiagum, ban pagmasusyan taya pu ing kapiesta nang San Jose bukas pu. Atin tamu pung misa itang alas 7 na ning abak. Dakal pung salamat. Ngeni pu ibie ke kekayu ing statement of income and expenses for the period ending February 28, 2023. The following are the income derived from mass collections, 157,999 pesos. Mass intentions, 32,900 pesos. Baptism, 47,550 pesos. Wedding, 5,000 pesos. Canonical documents, 3,500 pesos. Office donations, 5,756 pesos. Online donations, 7,940 pesos, giving us a gross income for the month of February 2023 amounting to 260,645 pesos. O reni naman pu reng kekatamung operation and parish rectory related expenses. For our operational expenses, salaries of personnel, 32,000 pesos. Stipends, 30,500 pesos. Fuel and transportation, 7,000 pesos. Communication allowance, 3,000 pesos. Office supplies, 150 pesos. Solicitation, Mother of Good Counsel Seminary, 4,000 pesos, giving us a subtotal of 76,650 pesos. O reni naman pu reng kekatamung parish rectory related expenses. Meals and subsistence, 27,227 pesos. Utilities, 31,343 pesos and 74 centavos. Miscellaneous service cost, 3,000 pesos. Another subtotal of 61,570 pesos and 74 centavos. So, ing kekatamu pung total operation and parish rectory related expenses is 138,220 pesos and 74 centavos. Deni pu ma-less la from our gross income, giving us an excess from income over expenses amounting to 122,424 pesos and 26 centavos, of which 50% will be the share for parish fund and 50% will be the share for parish priest discretionary fund. And that 50% is 61,212 pesos and 13 centavos. Munta ta naman pu karing kekatamung parish funds. Funds available as of January 31, 2023 is 165,749 pesos and 72 centavos. O reni naman pu reng kekatamung menging expenses. Church expenses, 10,095 pesos. Church expenditures, 9,565 pesos. RQS and further studies, 10,675 pesos. Repairs and maintenance, 40,730 pesos. Parish anniversary expenses, 45,778 pesos and 35 centavos. Transportation and allowance, 3,000 pesos. PhilHealth contribution of two staffs, 9,600 pesos. SSS contribution first quarter, 3,300 pesos. Flower decoration, 6,000 pesos. Representations, 3,019 pesos and 29 centavos, giving us a total of 141,762 pesos and 64 centavos. Deni pu males la from our funds available as of January 31, so we still have a fund balance of 23,987 pesos and 8 centavos. Now let us add our 50% share for parish funds amounting to 61,212 pesos and 13 centavos, giving us a total fund available as of February 28, 2023, amounting to 85,199 pesos and 21 centavos. Kekayu ngan pung susuporta keng kekatamung parokya, pasibayu pu, dakal a dakal a salamat kekayu ngan. Paganaka ke pung pasibayu, bukas, pagmasusyan taya pu ing kafiesta nang San Jose, uling mitud ya pung Domingo ing keyang kafiestan, bimye ya pandalan para king kapat nang Domingo ning Kuaresma, ne pu. Anya pin, the following day, itang Monday, bukas, kanita ya pu ing kafiesta na, alas 7 ne pu ning abak ing misa tamu. At kaybat deng Stations of the Cross, keng pung Martis, keni ya pu king Phase 2, keng pung Huwebes, kenyan District 3. Anya, sana pu makapag-attend tamu. Reta pung magkasakit nang lalakad, keni pu king pisamban balang Biyernes ne man, bayu ing misang 5:30, nung e ku magkamali, 4 o'clock ning gatpanapun. 4 o'clock la ngan pu pala. E gana-gana. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Atin pa pala, Kumpisalang Bayan pu, March 29, Wednesday ya pu ita, kebit keng 6 PM, bang kanita reng mag-aral at mag-obra, atsu na la pu, alas 6 ne pu ning bengi, nung e ko pu bisa keng paring mataba, marine kayu, atin ta pung bisitang pari ibat keng vicariate, ila pu reng lukluk for confession. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.